update khaina phano aino to tong. Tamni account update khlai? Mane buija lukurok chubamani. Hingke bini bank balance mane pura update khe phunugwi jeta bank balance tongo joto rugini mane borok amtwi khe account mane update naio ta Bishal bai Pohor. Hingke bo to guardian, dara to, dara se joto kisu khai tongo o jaga o. Amtwi hai ta. Hingke sir abo baki tam khlaina abo basi bo tak ekdom go bini buma bupha jong tini phungo ano kabui sa rwkha. Hingke ang dara no swngo kha. Tam tam wnglai wngkha, tam wngkha, swkango je borok thangphuru, airport o buya 60 jon je rang chubai rohormani. Amorok kunu hisabo kwrwi, miya horo hospital thangwi mano aborok kunu hisabo kwrwi. Bong bego mang joto churop churop dai tlang phone je ganri tla je phai je chubamani, abo joto bong, bong aro dai tlango, hingke dara no mukun saya, hingke tei o swkang je thanan swkang je, lukurok je rang chuba phaimani phungni simi. O rang rok dai tlangmani abo khe borok pogwi tubujak liya hinwi sa bo. Hingke amorok kuno dang nai sir. Borok pogwi tubujak liya? Abo khe borok nogo swklang thang ba rang no khe pogwi tubujak ya hinwi sa bo ta. Hingke abono kaisa ma nailai se karon lukurok to kodo chaya nangya karon chubalai tongo. Hingke erpor dia tei kaisa kok khnakha. Borok dara ni oro nago baisong oro ni rang goni thang dara to hapani hospital bising quarter tongo. Hingke baisong oro rang hisabwi tlang thangwi dara na rang tong ni lekha phone borok. Hingke dino borok no mai twi chari kha phone chabaya kono hisab khalinai borok daine baine hisab khayawi phai phaile kha phone abo tei hisab khainai. Taini thang hisab khaimani tai 2.5 lakh taka moton rang kwmajak khona hisab ni. Esarao bai khe nailai nai. Tak bachwi khe pura live o bachai kok sanani raji tongo. Bachwi tangno chwngbai kok sai tei. Mane obo omtwi hai wng tongkha ta. Hingke eko chwngbo to chaya nungya khe no koi tongo. Hingke borokni kok hingke bongni oro phunuk tongkha bini mama songni hijab mai hen borok omtwi khe sai tongkha. Hingke bongni hijab khe chwng nukya wng tongkha sir. Amtwi nung nalai. Amo to norok borokno tamni puila nukhungni borok se rang yachago. Borokno tamni bagwi norok rang yachak rwkba puila? Sir, puila yachakya, nukhungni borok yang rang yachago. Borokno phai bong bego dai tlango, tlango kumui songno gari bhara tara khe pura bong nukhungno amtwi khe borok ugui tongkha. Hingke sir, borok to lukurok to hamya no chuba bole. Borok to chini nukhungni borok ya le na. Bini nukhungni borok to ta bai kumui siya phano wngkha khe bini mama song to tong bole, bini mama kotor to sob somoi logi ta phano je Bangalore o. Ondo ete sir. Amo to norok borokno ri rwkha. Borokno je kunu jaga khlailai tonglaikha norok tabuk. Hingke chwng bono rangni daityo phone rijak ya, kebo phone rijak ya, borokni nijini daityo nao. Hingke borok ulta se nokni borokno daityo sa khe tongtoni. Hingke nokni nini bai kumui thani kunu rang kwrwi? Kwrwi, kwrwi. Borok joto o je airport o chuma borok bini bag ni se borok yak bai khonogwi nai bong bag o daina bai pha borok ta kondo hisab tisab kwrwi. Tai, ha? Oh, tei gari bhara rok se bok yak kwrwi adin thangna bagwi tak pura kapra bai sa tongo, omtwi khairok rok hinwi. Hingke plus aboni swkang din Bangalore thana swkang din borok thik 10:30 obdi tong lang kha bon aro. Hingke aphuru rang rok khe borok tlangjak ya, tubujak ya, pok thang hinwi. Hingke amtwi rok sir, aborok khwnawi ang uansuk nai sir. Hingke tai se pohor khe mane rang tang twi no bo borok bai tongwi miya bini dol no thang puina thang takhon sok kaya kho. Hingke borok somoi somoi kwnwi Bishal bai kwnwi borok gonta kaisa rok kwmai tongwi phone airport rok thang kheno. Hingke rang poisa khe joto bong yago bini bo buphang thani bo kwrwi, dara thani bo kwrwi. Mane bong yago borok joto soton ma bai kha. O recording viral wngkha hwnkha khe, o chwrai khoroknwi Bishal bai Pohor Tripura o ma ma kano. O Bishal bai Pohor ni tam mwkhang dam tongma Tripura o tam dam tong phuinai rokni. Ang se ta viral khaino lwikhumu phuinai rokno. Ei, obono uansuk na di ta tara. Nwng norok ano to sajak ya, rang bo kama di. Gang bai samang kana. O kok bo joto khna, khna uno. O kok bo, o kok rok bo joto khna nai khna. Ang nono saka bole. Nwng khna malai dara. Dara ang samo no kisa tang nai dara sanjang tongkha ang kisa. O ani loan ni rang dai rina nango ta. Ang khe sodong tongkha. Hingkhe tabuk kisa thang nang tongkha ta bazar hor sanjabong tongkha bla. Nang khe bazar ni phai phano nwng bai ang teisa phone bai kok salai nang. Thanda bai bai. Ang iko hor wng tongkha bazar thanani o loan ni rang kisa dai rigana. Kisa Kisa ang bazar thana tongkha, o khwna ang nogo tongla gula khwna phungo, hwnkhe prai dipor tongnai, hwnkhe phungo somoi maya thanai ta khwna. Abono mana mano naiger dara tabuk. Ang iko bazar thangwi phaina nangkha, tisa nami kok salai ta.